My country people, hey, na wa o. You, how far, how market? Yul Edochie don run. The man don gbaga. I tell you, the online in-laws, they told you, say, guy, you be small pikin, your skin never reach. Comot body. We tell you say this woman, e go bring you down. This Ekwensu, e go carry, e go use your name take drag potopoto. You no believe us. The thing come dey shock our actor. Small time e go come out. Every 1 hour, e go dey drop post, e go dey drop video. The thing come dey catch am. Ah, body come dey catch our actor. Oh my God. So tey to the extent, before e go enter one chance, e no know. E come dey come out, dey drop different different posts because e wan use am take pepper me. You go see am today, go come out, "I'm a proud polygamist." The next hour, e go still come out, come talk another thing. Body come dey catch these two people, no be small thing. Yul Edochie is a very wicked man. This man is a very, very wicked man. I go explain. Yul Edochie, na you, na him go chook leg for inside bush. You cheat on your wife without remorseful. And na you be the same person wey you wan force her into that polygamy without being remorseful of the things you did to this innocent woman. My people, make una sit down. Make una sit down, make una come hear the updates. Una remember say they let us know, and I come tell una say Yul Edochie dey for Enugu. You see that video, guys, wey they take, wey him and Juju Austin do yesterday Valentine. Na video wey they do down, because our actor now na content creator. The man dey do videos down in case if he no see video wey he wan post, he go post that one because he don be content creator. My people, no be small thing o. This life no balance o. As Daniela Edochie come come outside, come ask that question, when I come tell una say the matter e don strong o. Say Daniela Edochie come outside, ask his grandfather, Pete Edochie, the kind question wey he ask Pete Edochie and Eva Edochie, that even May sef, she no expect am. May dey very, very shocked say Daniela Edochie go fit talk that thing. And no be say na him mama tell am o. Children, no do something for children present. Even though na 3 years, 4 years old, they get sense. Anything you do for their presence, e go dey their brain. And before they forget am, e dey hard, e dey tey. You see, this family guys, they want to eat the cake and they will still get am. It's not done. You can't eat your cake and still have it. Yul Edochie no wan comot for Enugu. If e dey from, e go dey from Enugu dey enter Lagos. E go dey from Enugu dey enter Lagos. You say no, you say na only May Edochie. Even the papa, Pete, talk am say na only May Edochie na him go fit help. Na him go fit solve this problem. Na him go fit help his son for this kind wahala, for this kind situation wey Yul Edochie dey right now. That is why they dey find May Edochie o. That is why these family guys, they want make they do everything undoable to take make sure say yes, their son, he come back to the normal Yul Edochie we all used to know. But how to fit achieve that thing? They need May Edochie support. Without May Edochie, it's never going to be done. Without May, e no go dey possible. The family already know, they dey aware. They don go different different places. Anywhere they go, they tell them say, go and meet this woman, beg her. Make you make sure say this woman forgive you. He forgive the family because you guys, una do unbelievable. Aru to May. And you guys, you owe her a lot of apology. Na im be wetin dem dey tell our Pete Edochie, any places he and the family go. Dem dey tell them say, the person wey you wrong, go and ask for forgiveness. That person wey you offend, the person spirit, the person soul, e no dey happy. The person no dey happy. The person spirit, e no dey happy. My people, they say when Yul Edochie come get to this matter, when he come see am say, May Edochie no get the time o. No matter wetin our actor go do right now, wey go change the decision wey May Edochie don already do. You see, as e be so, let's say for example, they come finally kick Juju Austin out. Then you go say, okay, right now, I don leave Juju Austin. Let us come back as one family. Let us come back the way we used to be. Believe it, guys, or take it. Our beautiful royal Queen May will never go back. Una know wetin this woman say? Una know wetin this man do to Yul Edochie? Many things dey wey this woman see wey we no hear, wey nobody hear am, because na quiet type. Na person wey me I see say yes, if something dey happen like this, she no dey announce herself. She no dey carry am dey come media. She go put am for God hand. Una remember say this woman talk am from the beginning say God will judge you both. That is the only thing she said. She talk am say God will judge you both. And that is what is happening now. God is really judging the case. See how e dey be. If you trust God, you put your hope, let your hand clean, no do evil against your fellow human being. You go see how God go take fight your battle. You sef, you go shock. You no go feel, like, you can't explain. Like May Edochie right now, she no go fit explain how this thing take start, how she take go global. Even she by herself dey shock. Say, eh? So this life na cup of tea. You mean me like this, wey nobody be know before? Na me come dey go international. Na me now, if una enter social media, na May matter una go dey hear. Any places una go, her matter don go global. May don reach international, even pass. Then why our actor still dey for local? Why the family, why they no go vex? Why our actor family, why they no go vex? Because they dey think say na the position wey their son suppose to dey, na im May Edochie dey use. That is why they dey vex. I surprise say Eva open mouth, Eva wey be woman, wey suppose, na she suppose to draw May Edochie near body pass because she be woman. She know how e dey be. If you trust your husband, you follow your husband from the crash, you suffer follow am, you sacrifice yourself to the marriage, you try everything possible to make it work, and eventually the thing come really happen. God come really butter una bread, una come dey grow, come get children, build house, everything come dey go well. Then after every, your husband, he come change to something else. Your husband, he come betrayed you. Your husband, he come be your enemy. He come dey do as your even worst enemy. Yul Edochie now, na May Edochie worst enemy. Oh yes, everybody know. We all know that. That is the reason why the online in-laws dey tell May, never you go back oh. Never you say because you want pity Yul Edochie because of your children. Because we know say you get pity mind. But you see this stage, don't do it. Don't just do it because this man, Yul Edochie, e no go ever change. If una dey wait say make e change, e go dey do the worst. Una never observe am. Since last year, since, sorry, since last 2 years, April 27th, we dey think say our actor go change. E go come out, come denounce Ekwesu. For where e no dey change. Rather than e dey do worst, e dey do the more. As our actor come see and e come hear the demand wey May Edochie kinsmen told him when he visited May Edochie family compound, na our actor run, e gbase. Our actor run. They say May Edochie family, Dem bill am. Dem tell am things wey dem know say e no go fit afford since im dey find settlement. Na the man take run. Now I say, so Yul Edochie, you dey fear like this? So you no be Odogwu again. So you no be Odogwu. You be Odiegwu because of Juju Austin, because of strange woman. Like this woman, my people, eh? Me, I never see proud husband snatcher like this before. Na Juju Austin case, na me I take see say person go snatch husband from a fellow human being hand. Na that person na go come dey dance, dey celebrate, dey jollificate, dey proud, dey dey very, very comfortable. Dey even dey rub am for the owner face. Say you can't do anything. I be husband snatcher. Ah, my people, if shame was a person, Juju Austin go for don carry award. Because you know why? That lady, she no get shame. She no get quarter of shame at all. And also to her family members. Yes, like mother, like daughter. And the worst part of it is that Yul Edochie and Juju Austin, they no dey even dey think about their kids. They no dey even dey think. May Edochie dey always dey think about her children. That is why e get some kind things wey she go for like do. But because of her children, she no go wan do am. But these people, they don't have that mentality. Na wow, for this life, e good make person dey pray for wisdom. If you get wisdom, forget o. Oh yes, if you get that one, the rest, e go dey fall out. So my people, I will rest my case here. How una see this matter? Make una leave una comment o. This na Ever Best TV. Thank you all so much. Catch you guys on my next updates. Stay blessed and have a nice day.